Օրհնեա Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն, Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիսցի անուն քո, եկեցցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիսն մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն։ Սա ողբերգութիւնս եւ զաղաչանս ընկալցի մարդասէրն Աստուած, ի հաճոյս բարերար կամաց իւրոց, մեր մեղացն եւ բազում յանցանացն թողութիւն շնորհեցէ, ի չարեաց ազատեցէ, մեղաց պահեսցէ, ննջեցելոց երկնից արքայութիւն պարգեւեցէ, եւ նորա փառք յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ վասն Սուրբ Հոգւոյ Աստուածածնին բարեխօսութեանն Տէր ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ Աստուածին եւ զամենայն սուրբս բարեխօս առ անշուքն Հայր երկինից, զի կամեցեալ ողորմեսցի եւ գթացեալ կեցուցցէ զարարածս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ընկալ Տէր զաղաչանս մեր, բարեխօսութեամբ Սուրբ Աստուածածնին, անարատ ծնողին, միածին Որդւոյ քո եւ աղաչանօք ամենայն սրբոց քոց եւ աւուրց շնորհիւ, տուր մեզ Տէր եւ ողորմեա, ներեա, քաւեա եւ թող զմեղս մեր, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Որդւոյ եւ Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, մեղայ Աստուծոյ։ Խոստովանիմ առաջ Աստուծոյ եւ Սուրբ Հոգւոյ Աստուածածնին եւ առաջ ամենայն սրբոց եւ առաջ ձեր, հարք եւ եղբայրք, զամենամեղս որ գործեալ եմ, քանզի մեղայ խորհրդով, բանիւ եւ գործով, եւ ամենայն մեղօք, զոր գործեն մարդիկ, մեղայ, մեղայ, աղաչեմ զձեզ, խնդրեցէք վասն իմ Աստուծոյ զթողութիւն։ Ողորմեսցի քեզ Աստուած հզօրն, եւ թողութիւն շնորհեսցի ամենայն յանցանաց քոց, անցելուն եւ այժմուս եւ յառաջագայէն փրկեսցէ, եւ հաստատեսցէ յամենայն գործս բարիս, եւ հանգուցցէ զքեզ ի հանդերձեալ կեանսն։ Ամէն։ Ազատեսցէ եւ զձեզ մարդասէրն Աստուած, եւ թողցէ զամենայն յանցանս ձեր, տացէ ժամանակ ապաշխարելոյ եւ գործելոյ զբարիս, ուղղեսցէ զյառաջիկայ կեանս ձեր շնորհօք Սուրբ Հոգւոյն, հզօրն եւ ողորմած եւ նմա փառք յաւիտեանս ամէն։ Յիշեցի՛ր եւ զմեզ առաջի անմահ Ծառին Աստուծոյ։ Յիշեալ իցիք առաջի անմահ Որդւոյն Աստուծոյ։ Աղաղակեցէք առ Տէր ամենայն երկիր, ծառայեցէք յԱտոր ուրախութեամբ։ Մտէք առաջ ի նորա ցնծութեամբ, ցաներուք զի նա է Տէր Աստուած մեր։ Նա արարաւ զմեզ եւ ոչ մենք իրեն, մենք ժողովուրդ եւ խաշն հօտի նորա։ Մտէք ընդ դուռս նորա խոստովանութեամբ եւ օրհնութեամբ ի հարկս նորա։ Խոստովան եղէք ուխտեալն եւ օրհնեցէք զանուն նորա։ Քաղցր է Տէր առթիւթեան եւ ողորմութիւն նորա, ազգէ մինչեւ ազգ է ճշմարտութիւն նորա։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սուրբ Եկեղեցեաս աղաչեսցուք զՏէր, զնոսա փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցուցցէ շնորհին ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ի մէջ տաճարիս եւ առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանացս եւ սուրբ սեղանոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկրպագանեմ զսուրբ եւ զհրաշալի եւ զսրբոյ զյարութիւնս քո սուրբ, օրհնեմ, գովեմ եւ փառաւորեմ։ Եւ քեզ մատուցանեմ զօրհնութիւն եւ զփառս, ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Մեղայ Աստուծոյ։ Մուտից առաջի սեղանն Աստուծոյ առ Աստուած, որ ուրախանայ զմանկութիւն իմ։ Դատէ նորա ինձ Աստուած, եւ իրաւ արա ինձ դատաստան իմում։ Ազգէ որ ոչ ի սուրբ իմաստոյ, մեղաւորէ, նենգաւորէ փրկեա զիս։ Ո՛վ Աստուած, զշնորհիչն ես, զտէր մոռացեալսիս, զտէր տուր տուն գնամ ես ի նեղէն թշնամւոյ իմոյ։ Յարացեալ եւ ճշմարտութիւն քո, ի առաջնորդեցի ինձ եւ անցէ զիս ի երանս սուրբ եւ ի յարկս քո։ Մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ առ Աստուած, որ ուրախանայ զմանկութիւնս իմ։ Խոստովան եղէ զքեզ օրհնութեան, Աստուած, Աստուած իմ։ Փառք, ընդէ՞ր տուր տուն ես անցնիմ, կամ ընդէ՞ր խռովեսցիս, վասն առ Աստուած խոստովանեալ նմա փրկիչ, հեռեսաց իմոց Աստուածէն։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, օրհնեցուք զհարեալն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, որ արժանի արար զմեզ գալիքներոջս փառաբանութեան, եւ երգէ զերգս հոգեւորս, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ի հարկի սրբութեան եւ ի տեղւոջս փառաբանութեան, հրեշտակաց բնակարանիս եւ մարդկան գաւառանիս, առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանացս եւ սուրբ տեղւոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկրպագանեմ զսուրբ եւ զհրաշալի եւ զսրբոյ զյարութիւնս քո օրհնեմ եւ փառաւորեմ, եւ քեզ ընդ երկնային զօրսն մատուցանեմ զօրհնութիւն եւ զփառս, ընդ Հօր եւ ընդ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն։ ամենայն աշխարհի եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն ամենայն սուրբ եւ ուղղափառ եպիսկոպոսաց, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն հայրապետին մերոյ, Տեառն Տեառն Գարեգին Սրբազնագոյն Կաթողիկոսի կենաց եւ փրկութեան հոգ բոլորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն վարդապետաց, քահանայից, սարկաւագաց, դպրաց եւ ամենայն ուխտի մանկանց Սրբոյ Եկեղեցւոյ, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն բարեպաշտ թագաւորաց եւ աստուածասէր իշխանաց, զօրավարաց եւ զօրաց նոցին, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն հոգւոցն հանգուցելոց, որ ճշմարիտ եւ ուղիղ հաւատով ի Քրիստոս ննջեցին, զՏէր աղաչեսցուք։ Զի ողորմած եւ մարդասէր ես, Աստուած, քոլով եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Քեզ վայել է օրհնութիւն, Աստուած ի Սիոն, եւ քեզ տացի աղօթք Երուսաղէմ։ Պօղոս առաքեալի կողմէ Հռոմէացիներուն գրուած նամակէն, 11:1-ի 24։ Ձեզի հեթանոսներուդ կ'ըսեմ, հեթանոսներու առաքեալ ըլլալու իմ պաշտօնովս կը պարծենամ, մտածելով որ թերեւս այս ձեւով ազգակիցներուս նախանձը գրգռեմ եւ յաջողիմ անոնցմէ ոմանք փրկել, որովհետեւ եթէ Աստուած զանոնք մերժեց, որպէսզի հեթանոս աշխարհը հաշտեցնէ իրենց հետ, կը նշանակէ, թէ երբ վերստին ընդունի զանոնք, մեռելներու յարութիւնը տեղի պիտի ունենայ։ Թէ Աստուած վերստին պիտի ընդունի զանոնք, յստակ է, որովհետեւ երբ բերքին երախայրիքը Աստուծոյ ընծայուած է, կը նշանակէ, թէ ամբողջը Աստուծոյ ընծայուած է։ Նոյնպէս, եթէ ծառին արմատները Աստուծոյ նուիրուած են, կը նշանակէ, թէ ճիւղերն ալ Աստուծոյ նուիրուած են։ Ճիշդ է, որ այդ ճիւղերէն ոմանք կտրուեցան, եւ դուն, որ վայրի ձիթենի մըն էիր, անոնց տեղ պատուաստուեցար, եւ այդ ձիթենիին արմատներէն եկող հարուստ աւիշը ըմպեցիր։ Բայց մի պարծենար եւ մի արհամարհեր կոտրած ճիւղերը, մի մոռնար, որ դուն արմատներուն վրայ հաստատուած ես եւ ոչ թէ արմատները քու վրայ։ Հիմա պիտի ըսեմ. Աստուած աս ճիւղերը կարեց զիս պատուաստելու համար։ Իրաւ է, անոնք հրեաները կտրուեցան, որովհետեւ չհաւատացին, եւ դուն հեթանոսդ հաւատալուդ համար արմատին վրայ հաստատուեցար, բայց մի հպարտանար, այլ վախցիր, որովհետեւ եթէ Աստուած բուն ճիւղերուն չխնայեց, թերեւս քեզի երբեք չի խնայեր։ Տես, թէ որքան բարի է Աստուած եւ խիստ միաժամանակ։ Խիստ է հաւատքի մէջ կործանածներուն հանդէպ եւ բարի քեզի հանդէպ, պայմանաւ որ շարունակես անոր բարութեան արժանի մնալ, այլապէս դուն ալ պիտի կտրուիս։ Նոյնպէս ալ, եթէ հրեաները թողուն իրենց անհաւատութիւնը, կրկին պիտի պատուաստուին արմատին վրայ, որովհետեւ Աստուած կրնայ զանոնք վերստին պատուաստել։ Եթէ դուն, որ իսկական մէջ վայրի ձիթենի մըն էիր, կտրուեցար եւ պատուաստուեցար ընտանի ձիթենիին վրայ, որ քու բունդ չէր, որքան աւելի դիւրութեամբ պիտի պատուաստուին նոյն անձիթենիները պնակին ճիւղերը։ Ամէն։ Alleluia, alleluia. You will enjoy the blessing of God in Zion and give you the prayer in Jerusalem. From Paul's letter to the Romans, chapter 11, verses 13 to 24. I am talking to you Gentiles. Inasmuch as I am the apostle to the Gentiles, I make much of my ministry in the hope that I may somehow arouse my own people to envy and save some of them. For if their rejection is the reconciliation of the world, what will their acceptance be but life from the dead? If the part of the dough offered as first fruits is holy, then the whole batch is holy. If the root is holy, so are the branches. If some of the branches have been broken off, and you, though a wild olive shoot, have been grafted in among the others and now share in the nourishing sap from the olive root, do not boast over the branches. If you do, consider this: you do not support the root, but the root supports you. You will say then, "Branches were broken off so that I could be grafted in." Granted, but they were broken off because of unbelief, and you stand by faith. Do not be arrogant, but be afraid. For if God did not spare the natural branches, he will not spare you either. Consider, therefore, the kindness and the sternness of God: sternness to those who fell, but kindness to you, provided that you continue in his kindness. Otherwise, you also will be cut off. And if they do not persist in unbelief, they will be grafted in, for God is able to graft them in again. After all, if you were cut out of an olive tree that is wild by nature and contrary to nature, were grafted into a cultivated olive tree, how much more readily will these, the natural branches, be grafted into their own olive tree? Amen. Խաղաղութիւն ամէն եսու։ Երկիւղածութեամբ վարուր։ Սրբոյ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, երբ իբրեւ լուաւ Յիսուս գնաց անդին աւու անապատ տեղի առանձինն, իբրեւ լուան ժողովուրդքն գնացին զետ նորա յետ ի քաղաքաց անդի։ Եւ իբրեւ էր ետես ժողովուրդ բազում, գթացաւ ի նոսա եւ բժշկեաց զհիւանդս նոցա։ Իբրեւ ընդ երեկս եղեւ, մատեան առ նա աշակերտքն եւ ասէ. «Տեղիս անապատ է եւ օրս տարաժամեալ, արձակեա ժողովուրդսն, զի ետիցեն շուրջ ի շէնսն, գնեսցեն իւրեանց կերակուրս»։ Եւ ասէ Յիսուս. «Ոչինչ պիտոյ է դոցա երթալ, թուք տուք դոցա ուտել»։ Եւ նոքա ասէին նմա. «Ոչինչ ունիմք աս, բայց հինգ նկանակք եւ երկու ձկունք»։ Եւ ասեց նոսա. «Բերէք առ զայն»։ Եւ հրամայեալ բազմեցուցանէ զժողովուրդսն ի վերայ խոտոյ, եւ առեալ զհինգ նկանակն եւ երկու ձկունս, հայեցաւ յերկինս, օրհնեաց, եւ եփեց եւ ճաշակեցին զնկանակսն, եւ աշակեցին ժողովրդոցն։ Կերան ամենեքեան եւ յագեցան, եւ բացին զնշխարս կոտորածոցն 12 սագ առին ի։ Եւ որք կերան էին առ իբրեւ 5000, թող զկանայս եւ զմարդիկս։ Իսկ Քորազէն, եւ երբեմն յորժամ ոչ էր Որդին, կամ էլ երբեմն յորժամ ոչ էր Սուրբ Հոգին, կամ թէ ոչ էից եղեն, կամ յայտնէ էութենէ ասել լինեն զՈրդին Աստուծոյ կամ զՍուրբ Հոգին, եւ թէ փոփոխելիք են կամ այլայլելիք, զայնպիսի զընդուզողէ կաթուղիկէ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի։ Իսկ մենք փառաւորեսցուք փառաւորեաց յաւիտեանց երկրպագանելով Սրբոյ Երրորդութեանն եւ միաստուածութեանն, Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք։ Եւ եւս հաւատով աղաչեսցուք եւ փնտռեսցուք, ի տեառնէ Աստուծոյ, ի փրկչէ մերոյ Յիսուսէ Քրիստոսէ, ի զամուշ պաշտպան եւ աղօթից ի յաշխատին ծնողութեանն արածէ, լուիցէ Տէր ձայնն աղաչանաց մերոց, ընկալցի խնդրուածս սրտից մերոց, թողսցէ զյանցանս մեր, ողորմեսցի վերայ մեր, աղօթք մեր եւ խնդրուածք ամենայն ժամ մտցէ յառ անջիմիթ տէրութեան նորա, եւ մտացէ մեզ միաբան միով հաւատով եւ արդարութեամբ վաստակիլ ի գործս բարից, զի զողորմութեան շնորհս իւր արածցէ ի վերայ մեր, Տէրն ամենակալ կեցուսցէ եւ ողորմեսցի։ Որպէսզի արժանաւորք ելիցուք քո օգնութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեսցուք։ Խաղաղութեան քո Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վերէ կաս ամենայն միտս եւ զբանս, ամրացո զմեզ եւ աներկիւղ պահէ ամենայն չարէ։ Հաւասարեա զմեզ ճշմարիտ երկրպագուս քո, որք հոգւով եւ ճշմարտութեամբ քեզ երկրպագանեն, վասն զի ամենասուրբ Երրորդութեանդ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Օրհնեա Տէր։ Տէր Աստուած օրհնեսցէ զամենեսեան։ Մի ոք ի կառուցել ի վեր, համբարձի՛ն կրունկ յաւիտենից եւ մտցէ թագաւոր փառաց։ Ո՞վ է սա թագաւոր փառաց, Տէրը զօր զօրութեամբ իւրով, Տէրը կարող ի պատերազմի։ Համբարձի իշխանք զթրոնս ի վեր, համբարձի՛ն կրունկ յաւիտենից եւ մտցէ թագաւոր փառաց։ Ո՞վ է սա թագաւոր փառաց, Տէր զօրութեանց։ Սա ինքն է թագաւոր փառաց եւ Տէր զօրութեանց։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր հաճեցուք։ Եւ եւս հաւատով եւ սրբութեամբ կացուք աղօթս առաջ ի սրբոց սեղանոյն Աստուծոյ անհիւ, մի խղճիւ եւ գայթակղութեամբ, մի անեգրութեամբ, խորամանկութեամբ, մի պատրանօք եւ խաբէութեամբ, մի երկմտութեամբ եւ մի չարահաւատութեամբ, այլ ուղիղ բարօք բազմմտօք, միամիտ սրտիւ կատարեալ հաւատով, լցեալ սիրով լի եւ առաւելեալ ամենայն գործով բարութեան, կացուք աղօթս առաջ ի սրբոց սեղանոյն Աստուծոյ, եւ գտցուք զողորմութիւն շնորհս յաւուր յայտնութեան եւ միւս անգամ գալստեան Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, կեցուսցէ եւ ողորմեսցի։ Շնորհօք եւ մարդասիրութեամբ Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, ընդ որում կէսօր միանգամայն եւ Հոգւոյն Սրբոյ, վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեցուք։ Ողջոյն տուք միմեանց ի համբոյր սրբութեան։ Եւ օրհնոջ եկեալ Աստուածային խորհրդոյն, բարձրուսն ելենք եւ աղօթեցէք։ զօրութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ելից եւ ձեզ ընդ ամենեսեան։ Ամենայն իմաստութեամբ եւ զգուշութեամբ ի վեր ընծայեցուցէք զմիտս ձեր աստուածային երկիւղիւ։ Գոհացանուկ զՏէրն բոլորով սրտիւ։ Եւ ընդ սերովբէս եւ քերովբէս միաձայն սրբասացութեամբ յօրինել նուագս եւ համարձակապէս գոչելով աղաղակել ընդ նոցին եւ ասել. Այս է մարմինն իմ, որ վասն ձեր եւ բազմաց բաշխուի ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ սմալէ ամենեքեան այս ձեր արիւնն իմ նոր ուխտին, որ աղատեցցէ եւ բազմոց հեղանի ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Եւ զգոյս ի գոյոց քեզ մատուցանեմք ըստ ամենայնի եւ յաղագս ամենեցու։ Խաղաղութիւն ամենեցու։ Աստուծոյ երկրպագեցուք։ Որպէսզի երիցիս ամենեցուն մեզ մերձեցելոցս յանդատապարտութիւն ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ մեզ, այս արարածս բարերար Աստուած աղաչենք։ Աստուածածնին, Սուրբ Կիրակոսին, Մարիամու եւ Յովհաննու Մկրտչին, Ստեփանոսին նախավկային եւ ամենայն սրբոց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ սոյ աղաչենք։ Առաքելոց սրբոց, մարգարէից, վարդապետաց, մարտիրոսաց եւ ամենայն հայրապետաց սրբոց, առաքելագործ եպիսկոպոսաց, երիցանց ուղղափառ սարկաւագաց եւ ամենայն սրբոց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ սա աղաչենք։ Օրհնեալ, գովեալ եւ փառաւորեալ, հրաշալի եւ աստուածազարդ յարութեանն Քրիստոսի երկիր փառաբանեմ։ Առաջնորդացն մերոց եւ առաջին լուսաւորչացն սրբոց Թադէոսի եւ Բարթողոմէոսի առաքելոցն եւ Գրիգորի Լուսաւորչին, Արիստակէսի, Վրթանէսի, Յուսկանէն Գրիգորիսի, Ներսէսի, Սահակայ, Դանիէլի եւ Խաթթայ, Մեսրոպայ վարդապետին եւ Գրիգորի Նարեկացւոյն եւ Ներսէսի Կլայեցւոյն, Յովհաննու Որոտեցւոյն եւ Գրիգորի եւ Մովսէսի Տաթեւացեացն եւ սրբոց Գրիգորեցեանց եւ Ներսիսեանց, հովուացն եւ հովուացն Հայաստանեայց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ սա աղաչենք։ Միասնացելոց սրբոց, առաքինասէր եւ աստուածազոյժ կրօնաւորացն, Պօղոսի, Անտոնի, Պօղա, Մակարայ, Որոպրիոսի, Աբգայ, Մարկոսի, Սրապիոնի, Նեղոսի, Արսէնի եւ Ակրի, Վարսաւայ, Յովհաննէսեանց եւ Սիմէոնեանց, սրբոց Ոսկեանց եւ Սուքիասեանց եւ ամենայն սրբոց հարց եւ աշակերտեցելոց նոցին ընդ տիեզերս, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ սա աղաչենք։ Թագաւորաց հաւատացելոց, սրբոց Աբգարոյ, Կոստանդիանոսի, Տրդատայ եւ Թէոդոսի եւ ամենայն սուրբ եւ բարեպաշտ թագաւորաց եւ աստուածասէր իշխանաց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ սա աղաչենք։ Ընդհանուր ամենայն հաւատացելոց, արաց եւ կանանց, ծերոց եւ տղայոց, եւ ամենայն չափու հասակի հաւատով եւ սրբութեամբ ի Քրիստոս ննջեցելոց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ սա աղաչենք։ Եւս առաւել, զեպիսկոպոսապետն մեր եւ զպատուական հայրապետն ամենայն հայոց, զտէր Գարեգին Սրբազնագոյն կաթողիկոսն եւ վիճակից նրով բարեխնամ առաջնորդն, Տէր Հայկազուն Սրբազան Արքեպիսկոպոսն, շնորհեսցէ զմեզ ընդ երկայնաւորս ուղիղ վարդապետութեամբ։ Նաեւ զհանրապետութիւն Հայաստան ու Արցախ աշխարհաց եւ հասարակապետութեան Աւստրալիոյ, զօրացուցես եւ պահպանեսցես յամառ ամս ընդ ամենազօր աջով քո, ի շինութեան, ի խաղաղութեան եւ անսասանութեան։ Եւ փառաբանութիւն մատուցանենք քեզ, Տէր Աստուած մեր, վասն սուրբ եւ անմահ պատարագիս, որ ի վերայ սրբոց սեղանոյս, զի ըսա մեզի սրբութիւն կենդանութեան պարգեւեցէ, սովա շնորհեա զսեանս հաստատութիւն եւ զզարից խաղաղութիւն ամենայն աշխարհի, Սրբոյ Եկեղեցւոյ եւ ամենայն ուղղափառ եպիսկոպոսաց, եպիսկոպոսապետին մերոյ եւ պատուական հայրապետին ամենայն հայոց, յառընդ յառն Գարեգին Սրբազնագոյն Կաթողիկոսին, եւ վիճակիս բարեխնամ առաջնորդին, յառն Հայկազուն Սրբազան Արքեպիսկոպոսին, եւ քահանայից հօրս պատարագս մատուցանենք։ Եւ եղիցի ողորմութիւն մեր Աստուծոյ եւ Փրկչիս մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, ընդ ձեզ ընդ ամենեսեան։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէրն աղաչեսցուք։ Ամենայն սրբոց, զորս յիշատակեցայք եւ առաւելապէս զՏէրն աղաչեսցուք։ անմահ պատարագիս, որ ի վերայ սրբոյ սեղանոյս զտէր Որպէսզի Տէր Աստուած մեր, որ ընկալաւսա ի սուրբ բերնային եւ իմանալի իւր մատուցարան, զփոխանակն առաքեսցէ առ մեզ զշնորհս եւ զպարգեւս Հոգւոյն Սրբոյ։ Ընկալեցո եւ ողորմեա, եւ պահեա զմեզ, Տէր, քո շնորհիւդ։ Զամենասրբուհի, զԱստուածածին զմիշկուհիսն Մարիամ, հանդերձ ամենայն սրբովք, յիշելով զՏէր աղաչեսցուք։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Դուք տուէք անոնց ուտելիքը։ Սիրելի հաւատացեալներ, Հոգեգալուստէն ետք վեցերորդ կիրակին, որ այսօր է, ճաշու աւետարանէն կարդացուեցաւ 5000-ին կերակրումը բաժինը։ Եւ ահաւասիկ այդ խորհուրդը իր կրումին, իր իմաստի ամբողջութեան եւ ամենաբարձր կէտին, գագաթնակէտին կը հասնի Յիսուսի հացերու բազմացման հրաշքովը, հասնելով մինչեւ Սուրբ Հաղորդութեան, Յիսուս Քրիստոսի մարմնոյն եւ արեան փոխակերպուած հացին եւ գինիին ճաշակին։ Արդարեւ, Սուրբ Հաղորդութեան խորհուրդը կ'ենթադրէ յարաբերութիւն, մասնակցութիւն եւ միութիւն։ Ինչպէս ընտանիքներու ճաշասեղանին վրայ դրուած հացը եւ կերակուրը, բարոյական յարաբերութիւն մը, մասնակցութիւն մը եւ ընտանիքի անդամներուն միջեւ միութիւն մը կը ստեղծեն։ Տէր Յիսուս կը շրջէր բոլոր Հրէաստանը եւ Սամարիան եւ կը քարոզէր, հիւանդները կը բժշկէր, դեւեր կը հալածէր ու կը հռչակէր Աստուծոյ արքայութիւնը։ Սակայն ժամանակ առ ժամանակ պէտք է զգար առանձնանալու եւ աղօթելու։ Այսպէս, երբ լուրը հասաւ իրեն, թէ Յովհաննէս Մկրտիչ գլխատուեցաւ, գնաց ամայի վայր մը։ Պատճառը յստակ չէ, թէ ան գնաց պարզապէս տակնուվրայ եղած մթնոլորտէ մը հեռանալու եւ այն ժամանակ պատահարներու տեղի չտալու համար եւ կամ նոր քարոզչական արշաւի մը պատրաստուելու համար, չենք գիտեր։ Սակայն յստակ է պարագան։ Ան առանձին մնալ ուզեց։ Նոյնիսկ աշակերտները իր հետ չէին։ Նաւակով անցաւ ուրիշ վայր մը, սակայն ժողովուրդն ու աշակերտները հետեւեցան իրեն, փնտռեցին ու գտան։ Ժողովուրդը պէտք ունէր իրեն, թէեւ կար քահանայապետ, քահանաներ, փարիսեցիներ, օրէնքի ուսուցիչներ, սակայն ժողովուրդը ուրիշ բան մը կը գտնէր անոր վրայ։ Անոր ուսուցումները կենդանի էին, չէին հիմնաւորուած մարդկանց մտախաղերու եւ փիլիսոփայութեան վրայ։ Այն միայն չէր քարոզեր, այլեւ կը բժշկէր եւ կ'ազատագրէր զանոնք։ Կրօնաւորներու նման ծանր բեռեր չէր դներ ժողովուրդին ուսերուն, այլ կը մխիթարէր եւ կը թեթեւցնէր անոր բեռը։ Ան թէեւ առանձնանալ ուզեց, բայց ժողովուրդը, երբ իր մօտ եկաւ, Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, թէ ան խղճաց անոնց վրայ ու բժշկեց անոնց հիւանդները։ Ժողովուրդը մնաց անոր շուրջ եւ չէր ուզեր բաժնուիլ անկէ։ Երեկոյ եղաւ եւ ուտելիք չկար։ Աշակերտները ուզեցին, որ ան արձակէ ժողովուրդը, սակայն ան ուրիշ բան ըսաւ։ «Ինչո՞ւ իրենք կ'երթան, դուք տուէք անոնց ուտելիքը»։ Աշակերտները ապշեցան ու անգամ մը եւս փորձան, թէ ով էր կը խօսէր իրենց հետ։ Ըսին, թէ դրամ ուրտեղէ՞ն պիտի գտնեն։ Տեղը հեռու է, ժողովուրդը շատ է եւ այլն, եւ այլն, սակայն ուրիշ բան մըն ալ ըսին։ Միայն երկու ձուկ ու հինգ հաց ունինք։ Յովհաննու Աւետարանին մէջ կը գրէ, թէ այդ հացը ու ձուկը բերողը մանուկ մըն էր։ Թէեւ չէին հասկնար, բայց չէին պահեր այն ինչ որ ալ ունէին կամ գտած էին։ Տէրը ըսաւ. «Հոս բերէք անոնք»։ Առաքեալները ինչ որ գտան, բերին Տիրոջ, եւ Տէրը կատարեց իր մեծ հրաշքը։ Չհասուած կիներն ու մանուկները 5000 հոգի կշտացան, այսինքն մօտ 10,000 հոգի։ Սիրելիներ, այս պատմուածքը ունի քանի մը կարեւոր պատգամներ մեր առօրեային վրայ։ Այդ էական հարցումը կը դրուի մեր առջեւ. ինչո՞ւ կը հետեւինք Յիսուսին։ Ժողովուրդը կը հետեւէր, որովհետեւ աստուածայինը կը տեսնէր անոր վրայ։ Մենք կը տեսնենք, կ'անդրադառնանք անոր զօրութեան եւ կամքին։ Կ'ուզենք մնալ անոր շուրջը։ Եթէ մեր կեանքին մէջ կը պակսի օրհնութիւնը, արդեօք այս չէ՞ նշանը, թէ մենք հեռացած ենք անոր ներկայութենէն։ Նախ խնդրեցէք Աստուծոյ արքայութիւնը եւ արդարութիւնը, եւ մնացած ամէն ինչ պիտի տրուի ձեզի, կ'ըսէ Յիսուս Քրիստոս։ Ժողովուրդը կը փնտռէր հոգեւորը ու գտաւ թէ հոգեւորը եւ թէ նիւթականը, բայց աւելի վերջ Տէրը պիտի հանդիմանէր ժողովուրդը, որովհետեւ անոնք, մոռնալով հոգեւորը, սկսած էին հետեւիլ միայն հացին։ Սիրելիներ, կարեւոր է որոշ բաներ գիտնալ Աստուծոյ գործելակերպին մասին։ Այսպէս, օրինակ, Աստուած թոյլ կու տայ, որ աշխարհը մեզ իրաւազրկէ ու անիրաւէ, որպէսզի չսիրենք աշխարհը եւ չկապուինք աշխարհին։ Աստուած կրնայ խլել աշխարհը մեր ձեռքէն, որպէսզի խլէ մեզ աշխարհի ձեռքէն։ Աստուած կ'արտօնէ, որ աշխարհը դաւաճանէ մեզ, որպէսզի սորվինք, թէ մեր միակ հաւատարիմ բարեկամը Տէր Յիսուս Քրիստոսն է։ Աստուած երբեմն թոյլ կու տայ, որ մարդիկ, որոնց կը վստահինք ու կ'ապաւինինք, մեզ յուսախաբ կ'ընեն, որպէսզի սորվեցնեն մեզի միայն իրեն վստահիլ։ Մարդիկ, որոնց կը պատմենք մեր ցաւին մասին, Աստուած կրնայ այնպէս ընել, որ անոնք ցաւցնեն մեզ, անոնք ցաւցնեն մեզ, որպէսզի սորվինք միայն Յիսուսին պատմել մեր ցաւին մասին։ Մարդիկ, որոնց մօտ եւ որոնց հետ կը գտնենք մեր ապահովութիւնը, մեր պաշտպանութիւնը, մեր ապաստանը, Աստուծոյ իսկ թոյլտութեամբ կրնան մեզ յանկարծ անապահով ու անպաշտպան վիճակի մէջ ձգել, որպէսզի սորվինք մեր ապահովութիւնը Աստուծոյ մէջ գտնել, մեր պաշտպանութիւնը Աստուծմէ ակնկալել եւ մեր ապաստանը Աստուծոյ գիրկին մէջ գտնել։ Սիրելիներ, այսօրուան պատմուածքը ցոյց կու տայ Տիրոջ գթութիւնը ու ողորմութիւնը։ Ան ոչ միայն կը հոգայ հոգեւորը, այլ նաեւ նիւթականը բոլոր անոնց, որոնք կը փնտռեն հոգեւորը։ Սակայն մենք եթէ կը փնտռենք միայն նիւթը, կը կորսնցնենք նաեւ հոգեւորը։ Ան կրնայ օրհնել մեր քիչը, եւ ան կը բաւէ հազարներու, բայց պատրաստակամութիւն կը պահանջէ։ Սիրելի հաւատացեալներ, աղօթեցէք, եւ դուք պիտի զգաք աւելի մօտ Աստուծոյ, եւ յաւիտենական ողորմած Աստուածը պիտի լսէ ձեր ձայնը եւ պիտի պատասխանէ ձեր հոգւոյն աղաղակներուն։ Թող Տիրոջ ողորմութիւնը ու հովանին ըլլայ մեր բոլորին վրայ, այժմ յաւիտեանս։ Ամէն։ Եւ տուր մեզ համարձակաձայն փառքերով բանալ զբերանս մեր, տանք զքեզ երկնաւորդ Հայր երգել եւ ասել։ Քո արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն, խաղաղութիւն ամէնուն։ փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ Հայր Սուրբ Աստուած ճշմարիտ։ Օրհնեալ Որդի Սուրբ Աստուած ճշմարիտ։ Օրհնեալ Հոգի Սուրբ Աստուած ճշմարիտ։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ի Սուրբ ի Սուրբ պատուական մարմնոյ եւ արենէ Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, ճաշակեցուք սրբութեամբ, որ իջեալ ի երկնից բաշխի ի միջին մերում, սա է կեանք, յոյս, յարութիւն, քաւութիւն եւ թողութիւն մեղաց։ Սաղմոս ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերում, Սաղմոս ասացէք երկնաւոր թագաւորիս մերում անմահի, որ նստի ի կորս քերովբէականոց։ զմայրուկցուի, ձայն ի քաղցրութեամբ ձեռքս հոգեւոր, զի սմա վայելեն Սաղմոս ի որդւոցիւք, հանելուկ եւ երգք հոգեւոր, պաշտօնեայք հանդերձ երգով, Սաղմոս ասացէք, եւ զՏէրն իս օրհնեցէք։ Սիրելի հաւատացեալներ, ովքեր պատրաստուած են ճաշակելու Սուրբ Հաղորդութիւնը, հաճեցէք առջեւ գալ զղջումի։ Հաճեցէք, մինչեւ առջեւ եկէք, որպեսզի ետեւիններն էլ գնան։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մեղանչեցի ամենասուրբ Երրորդութեան, Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին դէմ։ Մեղաւոր եմ Աստուծոյ առջեւ, բոլոր գործած մեղքերս կը խոստովանիմ Աստուծոյ առջեւ, Սուրբ Աստուածածնին եւ բոլոր սուրբերուն առջեւ, ինչպէս նաեւ քու առջեւդ, Հայր Սուրբ։ Մեղանչեցի մտածումով, խօսքով ու գործով, երբեմն կամաւորաբար, երբեմն ակամայ, երբեմն գիտակցաբար եւ երբեմն անգիտակցաբար մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած թողութիւն շնորհեսցէ։ Մեղանչեցի թէ հոգիովս եւ անոր ձգտումներովը, թէ միտքովս եւ անոր կրկիններովը, եւ թէ մարմնովս զգայարանքներով։ Մեղանչեցի հոգեկան ձգտումներովս, խորամանկութեամբ, անզգամութեամբ, յանդգնութեամբ եւ երկչոտութեամբ, շռայլութեամբ եւ ժլատութեամբ, զեղխութեամբ եւ անիրաւութեամբ, չարիքին հաւանութիւն տալով եւ ինքզինքս յուսահատութեան ու կասկածամտութեան մատնելով մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած թողութիւն շնորհեսցէ։ Մեղանչեցի լեզուովս, չարախօսութեամբ, ստախօսութեամբ, սուտ երդումով, երդմնազանցութեամբ, հակառակախօսութեամբ, շողոքորթութեամբ, խստութեամբ եւ ծաղրով, զրպարտութեամբ, վարակիչ խօսքերով ու անէծքով, տրտնջալով, դժգոհելով, բամբասելով եւ հայհոյելով մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած թողութիւն շնորհեսցէ։ Մեղանչեցի ձեռքերովս, գողնալով, ագահելով, զրկելով, զարնելով, սպաննելով եւ քաշկռտելով մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած թողութիւն շնորհեսցէ։ Տակաւին մեղանչեցի այն եօթը յանցանքներով, որոնք մահացու մեղքեր են. հպարտութեամբ, նախանձով, բարկութեամբ, ծուլութեամբ, ագահութեամբ, որկրամոլութեամբ, պղծասիրութեամբ եւ ասոնց բոլոր տեսակներովը մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած թողութիւն շնորհեսցէ։ Եւ թէ մեղանչեցի Աստուծոյ բոլոր պատուիրաններուն դէմ, թէ յանձնառութիւններուս եւ թէ հրաժարուելիքներուս մէջ, որովհետեւ ոչ յանձն առածներս կատարեցի եւ ոչ ալ հրաժարած բաներէս հեռացայ։ Օրէնքը սորվեցայ, սակայն օրէնքի գործադրութեան մէջ ծուլացայ։ Քրիստոնէութեան շարքերուն անցայ, բայց գործերովս անարժան գտնուեցայ։ Չարիքը գիտնալով հանդերձ կամաւորաբար շեղեցայ, եւ ես իմ կամքովս բարի գործերէն հեռացայ։ Վայ ինձ, վայ ինձ, վայ ինձ, ո՞ր մէկը ըսեմ կամ ո՞ր մէկը խոստովանիմ։ Այնքան շատ են յանցանքներս, չըսուելիք են անօրէնութիւններս, Աններելի են ցաւերս եւ անբժշկելի են վէրքերս, մեղաւ։ Աստուած թողութիւն շնորհեսցէ։ Հայր Սուրբ, մեզի համար հաշտութեան միջնորդ եւ բարեխօս եղիր Աստուծոյ միածին Որդիին քով, եւ քեզի տրուած իշխանութեամբ մեզ մեր մեղքերուն կապանքներէն արձակէ, կ'աղաչենք։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Ողորմեսցի ձեզ մարդազէն Աստուած եւ թողութիւն շնորհեսցի ամենայն յանցանաց ձերոց, խոստովանացելոցն եւ մոռացելոցն, եւ ես, կարգաւս քահանայական իշխանութեան եւ հրամանաւն աստուածային, թէ զոր արձակիցէք երկրի, եղիցի արձակեալ յերկինս։ Նոյն բանին արձակեմ զձեզ յամենայն մասնակցութենէ մեղաց ձերոց, ի խորհրդոց, ի բանից եւ ի գործոց, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, եւ դարձեալ տամ զձեզ ի խորհուրդս Սուրբ Եկեղեցւոյ, զի զոր ինչ գործիցէք պարիս, եղիցի ձեզ ի բարեգործութիւն եւ ի փառս հանդերձեալ կենացն։ Ամէն։ Երկիւղիւ եւ հաւատով յառաջ մատիք եւ սրբութեամբ աղօթեցարուք։ Ասացէք մեղայ Աստուծոյ, հաւատամք ի Հայր Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, հաւատամք Որդի Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, հաւատամք եւ ի Հոգի Սուրբ Աստուած ճշմարիտ։ Խոստովանիմք եւ հաւատամք զԵսայէ կենդանի եւ կենդանարար մարմին եւ արիւն Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, որ լինի մեզ ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց մերոց։ Խոստովանիմք եւ հաւատամք։ Կեցո Տէր ի ժողովուրդս քո եւ օրհնէ ժառանգութիւնս քո, հովեա եւ բարձրացուց զսոսա այսուհետեւ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցոք։ Եւ եւս հաւատով ընկալեալք յԱստուածային սուրբ յետնային անմահ եւ անապական խորհրդոց զտեարն քո արձակուրդ։ Օրհնեց զայնոսիկ, որ կ'օրհնեն զքեզ Տէր, եւ սուրբ առնես զլուսաւորեաս ի քեզ։ Կեցո ժողովուրդս քո, եւ օրհնեա ժառանգութիւնս քո, զնորամուտ եկեղեցւոյ քո պահեալ։ Սրբեա սոսա, որք ողջունեցին սիրով զվայելչութիւն տան քո, դու զմեզ փառաւորեա աստուածային զօրութեամբ քո, եւ մի թողուր զլուսաւորեաս ի քեզ։ Զխաղաղութիւն պարգեւեա ամենայն աշխարհի, եկեղեցեաց քահանայից, թագաւորաց քրիստոնէից, հայրապետութեան եւ հանրապետութեան ազգիս հայոց եւ հասարակապետութեան Աւստրալիոյ եւ զինուորեալ մանկանց մերոց եւ ամենայն ժողովրդեաց։ Զի ամենայն տուրք բարիք եւ ամենայն պարգեւ կատարեալք ի մեծին իջեալք առ ի քէն, որ ես այլ ուսոյ եւ քեզ վայելէ փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Եղիցի, եղիցի եւ եղիցի կատարումն օրինաց եւ մարգարէից, դու ես Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, որ լցեր զամենայն հայրական տնօրէնութիւնս քո, լից եւ զմեզ Հոգւովդ քո Սրբով։ Սիրելի հաւատացեալներ, այժմ Սրբազան Հայրը պիտի օրհնէ եկեղեցուն նուիրաբերուած նոր սպասքներ, զոյգ բուրվառ եւ տապանակ, որ պատրաստուած է Հայաստանում եւ նուէր է Սուրբ Յարութիւն եկեղեցւոյ տէր եւ տիկին Պետրոս եւ Հիլդա Զորլուի, նաեւ տէր եւ տիկին Արա եւ Քարոլին Քոքուշեանների կողմից։ Խնդրեմ, հրամեցէք առջեւ նուիրատուները։ Եւ եւս խաղաղութեան զաղաչեսցուք կնկագեցոյ եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Քահանայք օծեցին զարդարութիւն եւ սուրբ քո ցնծալով ցնծացին։ Հաճեցաւ Տէրն ընդ Սիոն եւ ընտրեաց բնակիլ ի նմա։ Ասէ. «Այս է հանգիստն իմ յաւիտեանս յաւիտենից, ի սմա բնակեցուց ի հաճեցան սո»։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հաճեսցուք զմարդկասէրն Աստուած, զի ընկալցիս զսպասս այս, ի հաճոյս բարերար կամաց իւրոց, ի պայծառութիւն տան իւրոյ, ի գովեափառաց անուան իւրոյ, եւ կեցուցէ զարարածս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր Աստուած հզօր, բարերար եւ ահաւոր, որ զկեցուցեր զեկեղեցի քո փառքի լոյսով եւ անապականութիւն հագցուցիր մեզ։ Ընդունէ մեր կողմէն ընդունուած այս սպասները, վկայութեան խորանի նիւթերը, ինչպէս ընդունեցիր Մովսէսի ձեռքով եւ ինչպէս Եբրայեցւոց մանկաց ձեռքով, քո առջեւ փռուած հանդերձները ընդունեցիր, իբրեւ քեզի ընծայուած պատիւ, օրհնէ եւ սրբէ այս սպասները, ինչպէս ընդունեցիր եւ օրհնեցիր այն կտաւները, որ Յովսէփ բերեց աստուածային մարմինդ պատանքելու համար, որպէսզի ասոնք պիտանի ըլլան քու սուրբ եկեղեցիիդ, որպէսզի այն մատուցողներն ալ ուրախանան, փոխարէնը դուն տուր իրենց, Տէր, քո մեծ եւ առատ ողորմութեամբ հատուցանէ թէ այստեղ եւ թէ հանդերձեալ աշխարհի մէջ, եւ քեզ ընդ Հօր եւ Հոգւոյդ Սրբոյ վայելէ փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սուրբ Խաչի պսակաչեսցուք զՏէր, զի սովաւ փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցուցէ շնորհի ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա նուիրատուները, այս բուրվառներուն եւ տապանակներուն Սուրբ Յարութիւն եկեղեցւոյ, ընդհովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի քո ի խաղաղութեան փրկէ ազատեա հետեւելի եւ աներկուք թշնամւոյն արժանաւորեա, գոհութեամբ փառաւորէ զքեզ ի բոլորիւն սրբոյ հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ձեզմէ շատեր իրենց ժամանակները կը տրամադրեն, ձեզմէ շատեր իրենց նիւթականէն կու տան, ուրիշներ ծառայութիւններ կը մատուցեն, իսկ ուրիշներ ալ այդ նիւթականը կը վերածեն այսպիսի գեղեցիկ սպասներու, որոնք եկեղեցին կը զարդարեն եւ կ'օգտագործուին։ Վստահ եմ, որ մեր սարկաւագները շատ պիտի ուրախանան։ Ես մասնաւոր այս բուրվառները նոր հիմա նայեցայ, ինչքան ծանր են կամ թեթեւ են, որովհետեւ ան միւս բուրվառները, որ կան, սարկաւագներուն ձեռքերը կը կտրուին, մատները ատոնք ամբողջ պատարագի ընթացքին շալկելով, իսկ ասոնք շատ նրբաճաշակ, գեղեցիկ եւ թեթեւ սպասներ են։ Հետեւաբար կը շնորհաւորենք պարոն Զօրլուն եւ պարոն Արամ, որ այս գաղափարը յղացած են։ Իհարկէ, գաղափարը վստահ եմ, որ Տէր Աւետիսէն կու գայ, ձեր հովիւէն, որպէսզի այս ձեւով թարմացնեն, նորացնեն Սուրբ Յարութիւն եկեղեցին, եւ դուք ալ ուրախանաք, երբ որ կը տեսնէք նոր զգեստներ, նոր սպասքներ, եւ այդ ձեւով եկեղեցին աւելի թարմացած, նորացած առաջ կ'երթայ, եւ դուք ալ որպէս նուիրատուներ կ'ուրախանաք եւ կը հրճուիք, որ ձեզի տրուած աստուածային շնորհքներէն մաս մը եւ բաժին մը այս ձեւով ետ Աստուծոյ եկեղեցիին կը նուիրէք։ Աստուած օրհնէ ձեզ եւ միշտ այսպիսի նուիրատուներ օրհնակ ծառայեն մեր եկեղեցիի պայծառութեան համար։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զտէ աղաչեսցուք ընկա կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հոգիներս Մատթէոսի։ Լոսկումէ։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, յայնմ ժամանակի պատասխանի ետ Յիսուս եւ ասէ. «Գոհանամ զքէն, Հայր, Տէր երկնի եւ երկրի, զի ծածկեցեր զայս իմաստնոց եւ ի գիտնոց եւ յայտնեցեր տղայոց։ Այո, Հայր, զի այսպէս հաճոյ եղեւ առաջի քո։ Ամենայն ինչ տուաւ ինծի Հօրէ իմէ, եւ ոչ ոք ճանաչէ զՈրդի, եթէ ոչ Հայր, եւ ոչ զՀայր որ ճանաչէ, եթէ ոչ Որդի, եւ ում Որդին կամիցի յայտնել։ Եկաք առ իս ամենայն վաստակեալք եւ բեռնաւորք, եւ ես հանգուցից զձեզ։ Առէք զլուծն իմէ եւ ուսառուք ինէ, զի հեզ եմ եւ խոնարհ սրտիւ, եւ գտիցիք հանգիստ անձանց ձերոց, զի լուծն իմ քաղցր է եւ բեռն իմ փոքրոգի»։ Հոգւոցն հանգուցելոցն Քրիստոս Աստուած մեր, արա հանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորաց շնորհեա զքաւութիւն եւ զթողութիւն մեղաց, Եւ եւս խաղաղութեան զտէ աղաչեսցուք, վասն հանգուցեալ հոգւոցն աղաչեսցուք զփրկիչն մեր Քրիստոս, զիւր նոցա դասն դասեսցէ, եւ զմեզ կեցուցե շնորհի ողորմութեան իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ անխափան եւ բարեգութ, գթա քու առաջական սիրովդ եւ քեզ հանգուցեալ ծառայից քոց, նամանաւանդ հոգւոցն հանգուցելոցն Միսաք Կոպէլեանի, Ուրամ Քութոյեանի, Աւետիս Եափուճեանի, Եափուճեան, Միրզայեան, Ճէպէճեան եւ Գարագոչեան գերդաստանի ննջեցելոցն, Գրիգոր Պերեճիկեանի, Դանիէլ Մելոյեանի, Լեւոն Մելոյեանի, Կարապետ եւ Ովսաննա Մելոյեաններու, Գառնիկ եւ Եղիսաբէթ Շեկոյաններու, Շեկոյան եւ Մելոյան գերդաստանի ննջեցելոցն, Յակոբ Ատուրեանի, Կարապետ Պասաքեանի, Ալեքսան եւ Մարի Սավաքեաններու, Ալեքսան եւ Սոնա Պերեճիկեաններու, եւս առ աւելի շատեր, Մարի, Սիոն եւ Սիլվատ Արապեաններու ծառայիցն եւ առաքինեացն քոց։ Յիշեա զնոցա, Տէր, աւրհնէ զի գալստեան արքայութեան քո, առ արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացո զսիրտս քո աջակողմեան դասուն, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեա, Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեցցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Օրհնեաք յերկրութիւն Սուրբ Հոգւոյն եւ տաք ի խաղաղութիւն, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ եւ ընդ ամենեսեանս։ Ամէն։